Huijak koktwmani bisingtwi Saptamini salo Koilanpur thanani police raid khlaiwi manjakha 114 bottle phatar hani chuwak. Patimung Koilanpur Ratia Colony amchaio. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Osa mwtaini rwgwi police, TSR tei kubun battalion ni kwthalaijak saktharmung bai Koilanpur thanani police phengmungni manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha. Abo hai kheno aswk Koilanpur Ratia Colony amchaio naitugwi 114 phatar hani chuwak mankha hwnwi sawi khwnarwkha Koilanpur thanani SI Anjan Debbarma. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno kasukha police, bini mung Bidhan Chaudhary hwnwi sawi mankha. Abo hai kheno phaini salo bo abo hai tang bwtang naharjaknai hwnwi sakha police. আজকে একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা, আমি প্লাস থানার অন্যান্য অফিসার এবং টিএসআর পার্সোনেল সহ আমরা কল্যাণপুরের রতিয়া কলোনিতে একটা মদ বিরোধী অভিযান চালাই। সেখানে আমরা টোটাল 114 বোতল বিদেশি মদ বাজেয়াপ্ত করি, প্লাস যে ওনার, ওনারকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি। দুর্গাপুজো উপলক্ষে আমাদের এই মদ বিরোধী অভিযান চলছে এবং আরও চলতে থাকবে এবং ভবিষ্যতেও আরও চলবে। তার নাম বিধান চৌধুরী, বাবার নাম লেট হরেশ চৌধুরী, বাড়ি রতিয়া কলোনি, কল্যাণপুর থানা। এই পূজার মধ্যে মদ বিরোধী অভিযান চলতে থাকবে এবং পূজার পরেও আমাদের এই অভিযানটা সক্রিয় থাকবে। Khwaini simi Biplomni kokthum, Chini Khorang.